กราบเรียนหลวงพ่อโยมมักจะมีอาการปวดหัวในระหว่างงานปฏิบัติกรรมฐานที่เข้มข้นเมื่อเช้านี้โยมใช้คำบริกรรมพุทโธซ้ำๆอย่างรวดเร็วในการทำสมาธิสังเกตเห็นว่าจิตใจสงบมากขึ้นเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีความตึงเครียดก่อตัวขึ้นที่ศีรษะไม่ทราบว่าจะบรรเทาให้อาการหายขาดได้อย่างไรขอความกรุณาหลวงพ่อให้คำแนะนำการแก้ปัญหานี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะครับ Question from Anonymous. Dear Long Po, I tend to develop headaches during intensive retreats. This morning I used a quick repetition of Buddha as my meditation object. I noticed the mind became more and more peaceful, but after some time, tension started building up in the head, and I don't know how to fully relieve it. May Long Po give me some advice on how to work this out. Thank you. คงจะตั้งใจมากเกินไปก็อาจจะมีการปวดศีรษะได้นะเพื่อให้เราสังเกตดูถ้าเราพุทโธซ้ำๆแล้วก็มากเกินเป็นการต่อสู้กับความคิดนึกปรุงแต่งมากๆเข้าร่างกายอาจจะตึงเครียดได้นะเพื่อให้เราดูถ้ารู้สึกว่ามันตึงแล้วต้องผ่อนลงมาโดยการที่รู้ลมหายใจเข้ารู้หายใจออกสบายๆนะไปมุ่งมากเกินไปจะบีบบังคับมากเกินไปมันจะตึงขึ้นมาได้วิธีแก้ไขให้เราทำใจมันเหมือนปกติถ้าเราไม่ได้ภาวนาแล้วทำไมไม่ปวดศีรษะเป็นปกติธรรมดาเราก็ดูความรู้สึกตรงนั้นจับความรู้สึกตรงนั้นว่ารู้สึกว่าเราไม่มีความตึงเครียดอะไรนี่เราก็เพียงแต่ว่าใส่คำบริกรรมพุทโธเข้าไปเบาๆไม่ต้องรุนแรงไม่ต้องรวดเร็วนะก็ได้ทำให้พอดีอาจจะพอดีกับร่างกายของเราก็อาจจะสงบขึ้นมาได้นะถ้าเราไปรีบไปเร่งตั้งใจบีบบังคับมากเกินไปมันจะไม่ดีเป็นผลสะเทือนต่อร่างกายให้ผ่อนลงมานะ So if you're overly determined in your meditation in using the repetition of Buddha, then headaches and tension may come up. So you have to notice for yourself when you're using Buddha as your meditation object, repeating it continuously and quickly. This is like you're going against the thinking and proliferation of the mind. And if you do it too much, then it may cause tension and headaches or effects on the body. So it may be too much for your body. So you have to know that for yourself, be aware of that, and you can try to reduce the intensity of your use of this meditation object by developing mindfulness, just to know the in and out breath in a very relaxed and comfortable manner. If you try to overly control the mind with this object, then it may lead to tension and stress in the body. You can notice that if your body is just in a normal state outside of meditation, or you aren't meditating, then how come there's no tension and headaches coming up? So you just be aware of that natural feeling outside of meditation and
you can see that that doesn't cause distress and tensions and headaches. And so then you can try just to use that word Bhutto in a very relaxed manner, use it very lightly. You don't need to use it too strongly or too quickly. And doing it like this, then the mind may become peaceful and calm. But if you do it too quickly, too much intensity, then you may find that it does have a negative effect on the body. So you can try to reduce this intensity. คำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับกราบนมัสการหลวงพ่อขอหลวงพ่อโปรดอธิบายการละสังโยชน์ที่3คือศีลพัตตปรามาสและขอหลวงพ่อได้โปรดยกตัวอย่างจากชีวิตจริงให้ฟังด้วยข้าพเจ้าได้เห็นคำแปลความหมายจากภาษาบาลีเป็นภาษาอังกฤษว่าเป็นเรื่องของการยึดติดเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาแต่ข้าพเจ้าเคยได้ยินพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งพูดว่าความหมายของเรื่องนี้เกี่ยวกับการรักษาศีลและคุณธรรมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อสำหรับคำสอน ครับ Question from Anonymous. Dear Long Po, can you please explain the fetter of Silappata Paramasa and provide real-life examples of this? It's translated in English into attachments to rites and rituals, but I heard another Ajahn say that the translation should be more about keeping precepts and having virtue. Thank you very much for your teachings. การที่จะละสังโยชน์ข้อที่3คือสิริปัตตปรมาสเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกันว่าสังโยชน์3ตั้งแต่ว่าสักกายทิฏฐิความเห็นที่ผิดไปเข้าใจว่ามีตัวมีตนอย่างแท้จริงอันนี้เป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องก็นำมาซึ่งทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมาส่วนข้อที่2นะก็ข้อที่3เนี่ยมันก็ไปด้วยกันตัววิจิกิจฉาคือเคลือบแคลงในการปฏิบัติธรรมะไม่เข้าใจในหลักปฏิบัติทั้งจะปฏิบัติวิธีไหนก็ยังเคลือบแคลงอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เชื่อว่ารูปนามไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันยังมีความเคลือบแคลงอยู่ไม่เข้าใจอย่างแจ้งชัดส่วนข้อที่3เนี่ยสีพระตะนะปรมาสเนี่ยคือความที่ยึดมั่นในศีลในพจน์คำว่าศีลพจน์คือเรารักษาศีลได้ดีเข้าวัดปฏิบัติถือธุดงค์เข้าวัดนะเป็นพระก็อันนี้จะเป็นให้เราหลุดพ้นได้โดยวิธีการทำอย่างนี้เราจะปิดวาจาเราจะเคร่งครัดในการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะพ้นทุกข์เพราะวิธีนี้เราจะอดอาหารเราจะพ้นทุกข์เพราะวิธีนี้ถ้าเป็นนักบวชนอกศาสนาก็ประพฤติไม่ได้อยู่ในอริยมรรคมีองค์8อันนี้แหละก็เป็นถือมั่นในพจน์ต่างๆนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติภาวนาในศีลสมาธิปัญญาเราต้องเข้าใจว่าศีลนี้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์แต่ไม่ใช่รักษาศีลเพื่อต้องการที่จะไปสวรรค์หรือมีความสุขหรือจะได้ลาภสักการะมากๆอย่างความยึดถืออย่างนี้เป็นความเห็นที่ผิดมีตัวมีตนขึ้นยึดมั่นในศีลในวัดนั้นว่าดีกว่าเข่งกว่ากับคนอื่นก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกทางเรารักษาศีลหรือข้อวัดต่างๆเป็นไปเพื่อที่จะละตัวละตนให้มีปัญญาซึ่งทั้ง3ข้อนี้มันจะอยู่ด้วยกันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสิริปัตตปรมาสถ้าเราทำจิตให้สงบได้ด้วยกรรมฐาน40กองอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นพุทธานุสติธัมมานุสติสังขานุสติจาคานุสติก็ตามนี่เป็นต้นนะโดยมีอานาปานสตินี้เป็นหลักเมื่อจิตสงบเข้ามาแล้วเราจะพิจารณา
ในรูปนามเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอย่างแจ่มชัดเห็นแจ่มชัดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เห็นธรรมมันจะทำลายตัวสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีรัปตาปรมาสไปพร้อมกันเลยไม่ได้ละทีละข้อทั้ง3ข้อนี้จะขาดไปพร้อมกันSo the abandoning of these 3 samyojana or 3 fetters, in particular, you're asking about Silabbata Paramasa. And so the first fetter of Sakya Ditti is this wrong view, seeing as self and seeing that self is true, that's their reality. And this is wrong view, and this leads to birth. The 3 fetters are of a similar nature. Vicikicca is skeptical, doubt. This is not understanding into the foundations of Dhamma practice. One doesn't understand clearly. One sees and has doubts about rupa and nama, materiality, mentality as being self. In terms of the third fetter of Silabbata Paramasa, this can be attachment to keeping precepts and practices, keeping different forms of sila, for instance, different practices such as for monks they keep different ascetic practices we call tudong kowat, and believing that practicing like this can lead one to become free from suffering, or practices such as not speaking at all leads to freedom from suffering, or being strict in a certain mode of practice and method and believing that will lead one to freedom from suffering. Maybe not eating, fasting will lead one to freedom from suffering. And for those outside of the Buddha Sasana, there may be ascetics who are practicing in certain ways and they believe that their practices lead them to be free from suffering. And so it's attachment to these types of practices and precepts. But we practice the training of sila, samadhi, and panya, so that sila is for the purpose of the freedom from suffering, from dukkha. It's not for the purpose to be born in heaven or to get happiness or to get wealth. To think like that is wrong view and is an arising of a sense of self. Or if one attaches to certain modes of practice and then believes that, we're practicing stricter than other people, that is also incorrect. So this sila is for the abandoning of the fetters, these 3 fetters, in order to gain wisdom and understanding. So all of the meditation objects, the 40 kamatanas, there's Buddha Nusati, Dhamma Nusati, Sangha Nusati, Chaka Nusati, and the foundation of Anapanasati.
So these lead the mind to gain peace and calm, to arise, and then we contemplate into rupa and nama, seeing it as being anicca, dukkha, anatta, impermanent, unsatisfactory, and not self. Seeing this clearly, this is called seeing the Dhamma. And so the mind lets go of all three of these lower fetters at the same time. It doesn't become let go of one after the other. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับเมื่อวานโยมได้ลองพิจารณาว่าตัวเราอยู่ที่ไหนลองไล่หาไปแต่ละที่ไม่พบจนไล่มาถึงตัวคิดแล้วความคิดก็สลายไปและปรากฏเป็นความรู้สึกว่าไม่มีอะไรขึ้นมาแวบเดียวเมื่อลองทำอีกครั้งก็เป็นแบบเดิมขอเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้แนะเพิ่มเติมว่าควรภาวนาอย่างไรต่อไปครับ Wow. Another anonymous question. Yesterday I attempted to contemplate where the I is located. I tried to observe from one place to another without finding it until reaching the thought object. Then the thought ceased and the feeling of nothing arising became apparent. The same thing happened when I tried this again. I would like to seek Luang Por's compassionate advice and guidance on how I should proceed further in meditation practice. อันนี้คือการพิจารณาการที่พิจารณาร่างกายของเราทีละสัดทีละส่วนก็ตามหรือพิจารณาจิตอารมณ์ก็ตามเราพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามันสลายไปมันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมีความรู้สึกขึ้นมาแวบหนึ่งเราทำอย่างนี้อีกแล้วก็ควรพิจารณาอีกหลายๆครั้งพิจารณาจนกว่าจิตจะสงบนิ่งมันจะสงบนิ่งดีแล้วเรากลับมาพิจารณาอีกก็เห็นชัดเจนขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้าเรากลับมาดูลมหายใจกลับมาทำจิตให้สงบก่อนแล้วก็พิจารณาซึ่งมันจะทำได้2 อย่างว่าพิจารณาแล้วให้จิตสงบหรือทำความสงบก่อนแล้วพิจารณาอย่างนี้เราจะเข้าใจได้ชัดเจนให้เราทำมากๆด้วยในเบื้องต้นก็ทำถูกแล้วล่ะแต่ก็คงจะสงบได้สักไม่มากเท่าไหร่ก็พิจารณาอีกให้เห็นชัดจนจิตของเรามันเกิดความว่างขึ้นถ้ามันมีปัญหามันฟุ้งซ่านกลับมาดูลมหายใจกลับมาพุทโธให้สงบก่อนแล้วเกิดเอาความสงบนี้กลับไปพิจารณาร่างกายเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกครั้งหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าการที่พิจารณาได้อย่างนี้แหละมันจะกลับเป็นการแยกจิตเห็นความจริงของขันธ์ 5เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอย่างนั้นแล้วจิตมันก็จะแยกจากอารมณ์ได้คือเห็นอารมณ์ว่ารูปก็ดีนามก็ดีไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั่นแหละมันจะแยกจากขันธ์ 5ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นตัวเราถ้าเราแยกธาตุแยกขันธ์ออกได้ก็เห็นว่าไม่ใช่เราทำแบบนี้บ่อยๆเราจะได้เห็นธรรมSo the contemplation of our body, whether it's the whole body or a particular part of the body, or contemplating the mind objects, one contemplates those things and it reduces, one sees it then as being impermanent and not a self. So this feeling may come up just momentarily
then one has to do this often, this type of contemplation. So one contemplates until the mind gets peaceful, contemplates, and then one can see clearly. If the mind gets tired from this contemplation, one can go back to mindfulness of the breath, and then when one has enough strength, and to again continue one's contemplation, investigation. So there's the method of contemplation and leading to peace, or the method of developing peace first and then doing contemplation. And in these ways, then understanding or clear understanding can arise. So one needs to practice this a lot. In the beginning, one's understanding won't be very clear. So one may see into emptiness just momentarily, but one needs to keep contemplating again and again to see this and to have emptiness arise. If the mind becomes agitated, chaotic, or has a lot of thinking, then one has to go back to the breath and Buddho and to make the mind peaceful again. Then one can contemplate and see this body as being anicca, dukkha, anatta. So this contemplation, it's separating, or the mind separating from its mind objects. One can see the 5 khandhas as being, the 5 aggregates as being anicca, dukkha, anatta. This is like one separating out the mind objects from the mind. One can see the rupa and nama as being not a self, and one can separate those 5 aggregates out. This is what one attaches to as a self. And so to separate out these 5 khandhas or aggregates, then this is to see that these aggregates are not us, not me or mine. So if one is able to see this often, then one will see the Dhamma. 28 has been already answered. Go to question 31. ประเทศอังกฤษนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับถ้ากรรมเป็นตัวส่งผลให้มีการเกิดแล้วสติมีผลอย่างไรต่อการเกิดครับการที่ขาดสติเป็นต้นเหตุของการเกิดในภพภูมิที่ต่ำหรือเปล่าครับ Question from Dinesh from the UK. Dear Long Po, if karma leads to rebirth, then how does mindfulness affect rebirth? Is lacking in mindfulness the cause of rebirth in the lower realms? นอกจากว่ากรรมนี้ก็มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วและกรรมกลางๆกรรมดีส่งผลให้เกิดก็มีความสุขกรรมชั่วส่งผลให้เกิดก็มีความทุกข์ขึ้นมาตอนนี้สติเนี่ยมีผลต่อการเกิดไหมตัวสติถ้าเป็นสัมมาสติคือความระลึกชอบนึกอยู่ที่กายเวทนาจิตหรือธรรมและมีสัมมาทิฏฐิอยู่ในใจความที่เราตั้งใจมั่นชอบการที่เรามีความเห็นที่ชอบถูกต้องอันนี้ก็เป็นธรรมฝ่ายกุศลถ้าเรามีสติมากๆก็ยับยั้งชั่งใจไม่ทำบาปทางกายทางวาจาแม้บาปเกิดที่ใจก็พยายามละพยายามบำเพ็ญในความดีแล้วก็รักษาไว้เมื่อมีสติมากๆอย่างนี้เนี่ยก็เป็นกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลถ้าส่งผลให้เราแล้วก็จะเกิดความสุขถ้าไปเกิดใหม่ก็จะเกิดในสถานที่ที่ดีส่วนการขาดสติทำให้เราเกิดในภูมิต่ำนั้นกับสติที่เราไม่มีเรื่องศีลเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีศีล5ประการนั่นแหละก็จะเป็นเหตุให้เราสู่ในอบายภูมิได้ซึ่งยังไม่ได้ตายไปแต่จิตมันก็ตกต่ำก่อน
คำว่าขาดสติเพราะฉะนั้นต้องฝึกไว้อย่างน้อยก็ให้มีสติในเรื่องของการสร้างความดีในการให้ทานมีศีลมีภาวนานั่นเอง So karma, there's the good karma, the bad karma, and the neither good or bad karma. So when one does good karma, these intentional actions, then the result is happiness arising for us. If one does bad karma, then this leads to suffering to arise for us. So this sati, or the right mindfulness, we call this sama sati, right recollection. So this is the recollection or mindfulness in the body, feelings, the mind, and the mind objects. So this comes from a basis of right view. So we have right view, and then we do good actions, wholesome actions, and we don't do unskillful actions of body, speech, and mind. When there is any unwholesomeness arising in us, then we have effort to let that go. So we have to have a lot of mindfulness here to do a lot of good karma, and this will give the results to us to have happiness. And if this leads, and if we have rebirth, then we'll be reborn in a good, pleasant destination. But if one's mindfulness is not good, and one does not keep the sila or the 5 precepts, one engages in the killing of living beings, then one can be reborn in a lower realm. But even if one hasn't died yet, the mind is already lowered. So one does need to train the mind to have mindfulness, to keep building goodness and good karma. So this is basically the practicing of dana, generosity, sila, virtue, and bhavana, mental cultivation. ถามข้อต่อไปนะผมจะได้อีกสัก2 คำถามนะ ขอโอกาสครับคำถามจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สำหรับคำแนะนำที่ชัดเจนข้าพเจ้ารู้สึกมีกำลังใจอย่างมากที่จะปฏิบัติต่อไปมี2 คำถามนะครับคำถามแรกในขณะที่ฝึกสมาธิภาวนาข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีกิเลสเกิดขึ้นมากมายเช่นความขุ่นเคืองใจความเบื่อหน่ายมักจะก่อกวนจิตใจซึ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายภพหลายชาติที่จะเข้าถึงความจริงมันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกท้อแท้บางครั้งหลวงพ่อมีคำแนะนำใดๆไหมครับข้อ2การมีความสัมพันธ์ฉันแบบคู่รักเป็นประโยชน์หรือไม่หากข้าพเจ้าต้องการฝึกอย่างจริงจังตามเส้นทางของมรรค8ครับขอครับ Question from Anonymous. Thank you, Ajahn, for your clear guidance. I feel very motivated to practice. When practicing meditation, I noticed a lot of defilements like irritation, boredom disturb the mind, and feel like it will take many lifetimes to understand the truth. It can be demotivating sometimes. Any kind advice, Venerable Sir? And a second question is a romantic relationship helpful if I want to be seriously practicing on the Noble Eightfold Path? เราต้องมีความอดทนก่อนนะในเบื้องต้นเนี่ย
ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติสมาธิไม่ได้ภาวนากิเลสมันก็มีมากอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันมีมากแต่เมื่อเรามาปฏิบัติภาวนาทำสมาธิเราจึงเห็นกิเลสมันเกิดขึ้นมามากมายซะเหลือเกินความขุ่นเคืองใจความเบื่อหน่ายความท้อแท้ความง่วงความยินดีความพยาบาทซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่ในใจของเราอยู่เสมอแหละนะห้าประการนั่นแหละกามฉันทะพยาบาทถินมิทะความฟุ้งซ่านหงุดหงิดใจความสงสัยมีอยู่แล้วถ้าเราตั้งใจปฏิบัติเมื่อเกิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันไม่แน่มันไม่เที่ยงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยตัวกำลังตัวสติของเรามันยังอ่อนอยู่สมาธิยังไม่ตั้งมั่นเกิดมากิเลสมันเกิดขึ้นมามันก็จู่โจมก็สู่ใจและใจก็วุ่นวายตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แต่เราอยากมีความทุกข์มากขึ้นอีกเมื่อทำอะไรไม่ได้เราต้องเข้าใจขึ้นมาอดทนก่อนเหมือนนั้นเราจะไปแข่งกีฬาเราเพิ่งเริ่มฝึกกีฬาชนิดต่างๆนั้นน่ะเพียงแค่เดือนเดียวแต่ตอนนี้เราไปแข่งกับแชมป์โลกเราจะชนะเขาได้ไหมมันยังไม่ได้ก็ต้องอดทนก่อนก็ต้องเรียนรู้ไปพยายามทำไปจะค่อยๆดีขึ้นนะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเป็นเด็กเราเกิดขึ้นมาเราจะวิ่งเหมือนกับผู้ใหญ่ได้ไหมเราจะเดินได้เร็วๆไหมอันนี้มันต้องล้มลุกคุกคานก่อนนั่นแหละนะค่อยๆไปเดินได้ไปเกี่ยวก้าวก็ล้มไปอีกล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่อีกอดทนต่อไปเราก็มีสติดีขึ้นสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาปัญญาเกิดเราจะเบาลงเห็นว่าความอดทนนี้เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นักพจน์นักปฏิบัติฤาษีโยคีต้องอดทนก่อนอย่าไปท้อแท้ก็รู้ว่าใครเป็นคนท้อแท้ล่ะใครเป็นคนขุ่นเคืองใครเป็นคนเบื่อหน่ายแล้วก็ถามเขาไปบ้างปัญญาเกิดขึ้นมาก็อาจจะจิตของเราอาจจะเป็นอิสระได้ส่วนข้อ2ความมีสัมพันธ์ฉันแบบมีคู่รักเนี่ยก็มีทั้งประโยชน์และโทษคือกรรมคุณก็มีประโยชน์นะแต่กรรมคุณนั้นก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมโทษเหมือนกันคือโทษของเขาคือทำให้เราเกิดแก่เจ็บตายเกิดความยึดมั่นถือมั่นเป็นห่วงเป็นกังวลขึ้นมานั่นแหละแต่ว่าถ้าเราก็สามารถปฏิบัติได้ในขณะที่ปฏิบัติเราก็วางความรู้สึกทั้งหลายไว้ให้มีสติสมาธิให้ดีก็สามารถรู้ธรรมเห็นธรรมได้อย่างเช่นท่านอนาถมิณกเศรษฐีและนางวิสาขามหาปสิกาหรือวาสุวาสิกาสมัยพุทธกาลก็ตามก็บรรลุธรรมได้ไม่มีอะไรขัดข้องหรอกนะขอให้ตั้งใจมีสติมากๆในแล้วการปฏิบัติในระหว่างวันได้So in the beginning, you need to have patient endurance, be patient and endure. When one wasn't practicing developing samadhi, meditation, there were a lot of defilements, the kilesas were there, but we didn't notice them back then. But now we've come to practice meditation, develop samadhi, and then we see and notice now that there are a lot of these mental defilements coming up of all forms, irritation, boredom, anger, greed. There's all of that coming up in the mind, or these are all in the mind constantly. So in the mind, there's already the hindrances of sensual desire, ill will, sloth and torpor, restlessness and doubt there already.
And so we need to put effort into the practice to know that these things, when they come up, that they're impermanent, they don't last. When our mindfulness is not good, our samadhi is not firm, then these kilesas, mental defilements, will come up a lot in our mind, and the mind will become disturbed and chaotic from them. And at that time, we're unable to do anything about it yet, and so they lead us to suffer. So we must have patient endurance first. It's just like if we're learning a new hobby or sport, and we're beginning to train and learn that sport. And if we've just started for 1 month, and then we go against the world champion in that sport, do you think we can win? We won't be able to. But we can endure and slowly learn and keep being diligent and putting effort, and things will get better. Or it's like a child, a young child. Are they able to run as fast as an adult? Can they walk very quickly? In the beginning, they have to crawl first, and then they try to get up and try to learn how to walk, maybe just 1 step, 2 steps, and then fall over. But they get back up again, and they try again, and then they can walk a bit more, and so on. So we practice developing then our mindfulness, our samadhi, and we must have this virtue of patience, patient endurance. This is the virtue of all Dhamma practitioners, ascetics, yogis. Don't be discouraged. Don't be bored in the practice. If you have these feelings come up, just ask yourself, who is it that is bored? Who is it that is discouraged? And you can then, you will be able to become free of these moods and emotions. So this relationships or sensual desire, it does have its benefits, we call it, or virtues, kama guna, but they also have its drawbacks as well, kama taught, and that is that it leads to old age, sickness, and death. It leads to attachments to arise, and basically one has worry and anxiety there. But if you do have a romantic relationship, you can still practice the Dhamma. When you're practicing Dhamma at those times, you put down all those other types of feelings, try to develop then good mindfulness, good samadhi, and in this way you'll be able to see the Dhamma. There were the lay disciples in the time of the Buddha, Anatta Pindika, the wealthy merchant, Lady Visakha, and they could attain to Dhamma. They didn't have obstacles from their relationships. And so Ajahn Anan just asks you that you practice or try to develop your mindfulness a lot throughout the day and practice in that way. ข้อสุดท้ายนะ This will be the last question. ท่านวชิระมหาโพธิอินเดียครับท่านอาจารย์ครับขอคารวะพระอาจารย์จากพุทธคยาครับกราบแทบเท้าอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอาจารย์ด้วยความเคารพและขอบพระคุณพระอาจารย์ที่นำพวกเราปฏิบัติธรรมครั้งนี้ครับเพื่อก้าวหน้าไปสู่นิพพานอันเปี่ยมสุขเราควรสังเกตและเดินตามเส้นทางแห่งมรรค8แต่เราก็ต้องเพียรสร้างบารมีทั้ง10ด้วยทั้ง2เส้นทางนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรและเราควรจะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อย่างไรครับขอบพระคุณครับ So a question from Vajira from Mahabodhi, India. Tan Ajahn, greetings from Bodh Gaya. Salutation at your holy feet and thanks for guiding us with the retreat.
To progress onto the happiness of Nibbana, we should observe and follow the Noble Eightfold Path, but we also need to fulfill the 10 parami. How are these two paths related, and how should we understand this? Thank you. Vajira with Anjali. ต้องเข้าใจกันว่าบารมี10เนี่ยถ้าสร้างให้เต็มทั้งบารมี10แบบธรรมดาแบบเข้มข้นและแบบสูงสุดจนสละชีวิตอย่างกลางกับสละอวัยวะอย่างเบื้องต้นก็เสียสละธรรมดาก็ได้อย่างเป็นทานศีลภาวนาตัวสมาธิปัญญาความเพียรอย่างนี้เป็นต้นเป็นบารมี10ที่บรมโพธิสัตว์เจ้าจะบำเพ็ญให้เต็มเพื่อพระโพธิญาณนะถ้าเป็นของเราเนี่ยเราเดินในศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์8แต่ถามว่าในนี้จะมีบารมี10ไหมปัญญาเราก็ต้องมีเหมือนกันความเพียรเราก็ต้องมีความเพียรเหมือนกันเห็นไหมในศีลสมาธิปัญญามีทั้งความเพียรมีทั้งสติสมาธิมีปัญญามีทั้งเรื่องของศีลอยู่ในนี้แหละเพราะฉะนั้นไม่มีการขัดแย้งกันเราทำได้ก็ทำเช่นเราทำบุญทำทานเราก็ทำแล้วถ้าเรามีเวลาเราถือเนกขัมมะปฏิบัติธรรมศีล8สักวันหนึ่งสัก7วันก็เป็นการถือเนกขัมมะก็อยู่ในบารมี10นี้เหมือนกันการฝึกจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายก็เป็นอุเบกขาบารมีเหมือนกันพยายามจะมีความสอดคล้องกันกลมเกลียวกันไม่ได้แบ่งแยกเราอย่าไปคิดพิจารณาใช้ความคิดแบบนั้นให้เราเดินในศีลสมาธิปัญญาและสร้างความดีทุกอย่างที่เราทำได้นะอันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะได้พบกับบรมสุขนิพพาน So you have to understand that these 10 paramitas or spiritual perfections, to build it to its completion or fully, there's different levels to that. There's the ordinary level, there's the ordinary level, there's the more stricter level or middle level, and then the highest ultimate level. So the normal level requires just ordinary sacrifices. The middle or the higher level requires the sacrifice of one's organs, and the highest or ultimate level requires the sacrifice of one's life. And the ordinary level of parami, of sacrifice there, this incorporates all types of goodness like dana, giving, sila, virtue, bhavana, developing sati, mindfulness and wisdom, and putting effort in the practice. So that's already incorporated in that. But the bodhisattva, one who aspires to become a Buddha, will develop the 10 paramitas to its completion for the purpose of bodhinyana, to become a Buddha. But this isn't against how the Noble Eightfold Path, the practice of sila, samadhi and panya. If you're asking, does it incorporate the 10 paramis in this Noble Eightfold Path, then there is wisdom there, effort, determination. They have mindfulness, samadhi, sila. So they don't go against each other. And you can practice these paramitas as well. Practicing dana you can do, practicing nekkhamma, renunciation you can do. Maybe one day out of the week you keep the 8 precepts. And so this is also contained in the 10 paramitas, in nekkhamma parami. Practicing to
keep the mind away from liking and disliking, or keeping it in the middle, is practicing upekkha parami, like equanimity. And so the paramitas and the Noble Eightfold Path are associated. There's no need to separate them out. So there's no need to think the way that you are thinking. You just practice sila, samadhi, and panya, and you build all sorts of goodness and paramis that you're able to do. And then this is the path that will lead one to the highest ultimate happiness, that is nibbana.